Cefo min pir dî, pir min cefo dî. Yanî cefoyî min dî meselen ez hênikî çûçik ji we re wirdim. Carekê ez sotiyo ez kerim kefer sefrê. Ez kerim kefer sefrê ay xusûrê semekin fîlerê sor dilingî min done kevn bûne. Bine binî penê jî qul bûye û pîşî ling jî qul e. Yê herteko. Sotiyo em kê dibo Qurocunoro herin kefer sefrê û hevolek novî xwe reştê Mehmedûkê belkî miriye rehmo Xwedê lê bê nemiriye Xwedê conîkî sox bidê û ez çerî kîjonî bîbim eger mirî bê mane cor bi cor we nebim rehmo Xwedê li won giyo bê Hecî Hecî hevolî me yî wê doxê xwe westondiye Rehme lê bê û qiçkidwan Xwedê sihetikî rind bidê û nemirin jî Xwedê Xwedê tenduristîk baş bi qismetî wekê bi wan dê. Maneya cok di jî wer nebim kesî re. A bi rê de germ e lingî min xwe didê. Ew tehtol bin lingî min dişimitê bi xwîyê. Yo ho do dere yo ho do dere. Ez xwe xor dikim doxri dikim. Tê nov stûdyo dero re mî derin. Manê stirê nekevin bin lingî min. Reşîd tim li min dinirê. Got tu xêr tim xwe xor dikê. Min got tişt tune ye. No bi tişt tune bê. Oxir min coka xor kir bezî ser min. Dî min bi fîlerê xwe girtî. Fîler lingê min derxist. Derxist binî jî binî peynê qul e û pîşê jî qul e. Yê got xêr e te te li gund we nebû. Ne tu sê çor roj cem me li gund bû. Çû tu fîler wereq kê wereq nîzikê ye. Me ji te re bûyno. Min got min fey kir. Yanî min fey kir ew bibim. Û perê me jî tune ne. Gef em bikirin. Em wan a gihiştin ke felsefê. Hewa volê ge çû molê pir sirmê min jê re hene movî xwe Mehmed Beşîr. Em çûn mola Monoko wê rê min roden kir de her çavo do kûr bûye. Min vê roden kir pir ew bû yanî li ber xwe ket û der bû. Got pir novî te dibîsim seheta te xweş û bi min roden kir yek coro milo milo ez te bînim bîrî xwe derber. Erê yanî bo cefe dano ez hewl dim pir in. Carekê jî ez û çend du biro xwe û du du jî ji gund em li nov rezî me rûniştine. Rêk di ber sancê ro derê ji gundî me derê gundî bîkê. Me cokî dî du cendirme bi ber sanco rêz ketin. Ji gundî me bo derin gundî bîkê û zonin rez ê me ye û em jî li bin dorê rûniştin me ev no sedî sedê werin. Zonin rezê me yê wan tirnî xwe bixwînonê û em jî nov in ê werin. Û hûn ê bibîn ev evo merikî tirkelî ye û ji vî gundî ve derê çerçiyo û tî ceme û tî herê. Ge qebûl nekirse min got hûn ê pere no pê din û pere nebirin ez ê rabûm û birabim. Ê û tu zanî. Em rûniştin wele gihiştin ber gedûkê hest xulibûndin fitilondin nov rêz û tên cem me. Beytoz li cem me ye. Ew beytozî zî dê kulomo. Xwedê li cem min nov rêz dikên bibînîn û nege meyrê me ne dostê me ne. Navberê me û cendirmo du dor zeytûnê mon. Cespêt xwe doxotin. Bi meşê otin cem me. Dorik mo. Yanî 10 û 5 gov. Min cokê dî beytoz ro bî û revî. Dek revî mesele xer bî û gerek ez jî birevim. Ez jî revîm. Bi ku do me devî xwe do çê ço teqrîben 500-600 metr ji me dûr e. Kem xwe bigihînin cendirme nikir me bigirin. De wê gê çêke em kê tê ro birevin gedûk tune ye. Em zonin gedûkê nov kel min royê ez zonim yonê. Em tê ro derketin. Wextê cendirme girtin ber wî sancî rêz gedûk nedîn vir do çûn wî do çûn me çikî me sofet xwe dikir. Me sofet me xwe dikir beytoz bi olî çepê do revî. Min xwe ev dî kilgê do bezîm. Min li poş xwe nirî de êkê hespa bixwin. Xwesî de bezin. De wê doxê jî bi me re gotine ge siyosîkî bigirin do bonca vê re hebê. Gerek şeş mo manî do bonca hukum pêdin. Mi ümit birî mi bigirin yanê. Wa nekêm do boncê bikêr wînim rezê me ye û birokê min in e û ê din û ê din ê bibînîn yanê. Mi xwe bi ser kelmo ke do gêr kir û min do bonca monob dizi vekir û bi ser kelmê tu min xwe gêr kir û min kir de kelmê. Pîşî me jî zinorik heye yanê xwest vê odeya ye mono û bilind e. Ji jor vo bi erdê vo ye. Çoyê temo. Bes jêr vo du mitir hene. Ev fitilîm çûm ser zinorê. Cendirme jî tewlin in, mirîçko dixwin. Ew jî di wê rêkê min re hotin heke ser zinorê cem min. Hûn umid bi riyê bigirin yonê. Pêçe bilind e û poro jî sekinî. Fitilîn hotin. Hotin wekî min û te ji min vimon. Min xwe zinorê de çekir jêr. Min çekir jêr ew neke xwe çekin jêr. Û ev olî kur bêdew çûn. Min dûlox kir devî xwe. Wextê ki çîçkê çû me ji şivîlok pêz hebî ez tê ro bezîm û poşê ez şivîlê qetîm ev olî çêdew çûm. Min dûlox kir devî xwe manî û min dî ew no ketin dû min yanê. Ez ji şivîlê îçî deh mitre dûr ketim poş kelmikê. Min dûlox kir devî xwe manî hesibê nerê. Herherê min e yanê. Welê şivîlê ro çûn ji min derbos bûn. Ê poşin ku wer wer go xelas halo. Go here go ekê cor ro were. Ê poş fitilî ên şivîlê ro wî di jorekê were corekê were cem min. Ez ro bûm û revîm. Ez ro bûm û revîm o şit hindik e. Yanî bîsî mitrî gez herim ez xwe dînê min nabînî. Ono til navberê me de çêdibê. Wele gerro bûm fîşa govên min. Ma çek kir erdê. Min poş xwe nirî wele fîşek Ömer Tîn ew kirî. Dîsa erro bûm min çend gov çek kirin. Dîsa fîşek govêt min. Min xwe gihişt oşitê. Poşê ev dîkilgê hilkişî mûtî çi. Di ortê çê de li jor li no urmîn zinarekî bilind û mezin heye. Helkişîm ser zinarê ewno jî wê derê otin ser Kumircix. Yekî dest gule gulêş em toro. Min kenekî sînaî çêkir ha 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 ekenî min got mesakîn. Min bi erebî deng min got ez zanim ez xêr direvim. Bes hûn xwe pirs kin hûn xir dikin dî min. Got te xelas halek ala kul hal. Wê doxê ki te fikrê min wextê poş oçidê ketime ortê me de ho zinor minor çê dibin gereke do ketimo jêr min hesp bibirono. Hespi don gereke min bibirono ez ê betalî îjdil bomo. Lê di bero jî ez hona poşê fikirîm rind bî min we nekir ê qurşînê bibitono min. Oxir do ketin ew çûn ser hespê xwe û ez jî bi wî olî do çûm. Wela ez çûm ez derî konçikê sikinî min kir yek kuxî min lê nirî zovê me ye. Wela min teht kono girt min û vê tê. Robî ser xwe got tu çolê birî nebî wê. Min got nono got tu tirsî min got netirsîm. Ko ê dil kono got dil gî bo derno dono. Min got bonê ke. Ha lê min dî yek ji wono Pişt li dibê çi kop şikîn. Kop şikîn xwe xist bin mêwê. Ji wexta cem min vegerîne êkê nov rêz rerin. Bekcî nov rêz e jin min hene. Êkê pirs kirin dê bû kî ye. O çûn du sê qurbon ji jinkê xistin. Şor orta riz bû kî wa hakim. Şor mor wê re gotin. Li nav çavo xistin û gumşî mana. Yekê ben gundê bêgê. Got mî nikah nede. Weda ye sîdî min çend ma teezbo hedê û la teezbo halkum. Hada Bilal Mehmûd. Bella û wella. Ê lêş kan cey me entkum? Got mo entu hûn pir te'dêl bovkê û biroko dikin. We sondibûn me ke yan xwe ne bikiro were xwe teslîm kê. Me yo çoj vê ro den dikir manê bovkê xwe manê birokê xwe yanê tim digirin dar dikin. Me got belkî em nerm bikin were xwe teslîm kê wî jî hotin û ro bîno revîn. Yanê wî nehotibûno bîvorê ro meybûnon bilbilê. Î roja elbêt leke. Min jî eyn hew îfodo ber vonit çê elimand. Min got ku hotin wî pirs kirin wî jî vê ro we bibên. Poşê derket û mer jî woro we gotiye. Taban nehotin. Negotin pirs nekirin. Heta wê doxê teqrîben şîvo bû. Bi rokekî min got ez kê te ribim. Ez norim mal. Tu çû bû yekê ji wan bû min got na na tişt tune ye. Bes min got min re here heta dinê mûr dibe. Min ji rêkê ji bilbilê derê rej bûm. Min ji wê rêkê derbas kir û min re xwe bi cîrê wê rêkê xim û werin ceva min nî navê re bên. Bi min re çû wela dinê reş bû. Em çûn ser wê rikê me dûr sekinî me û cî çû û dernogerî poçî fît kir got were. Ez çû wê rikê me ev di moç kir hewt mol. Ez jî hilkişîm çoy bilêl. Rê di gelî cir xwe ro derê min got dibêge bo gelîyo girêda wen. Ez wê rê ro neçûm. Ewano binî elindoro ro ez do ketim ser zerko ser zerko min xwe giş çoy hewarê wê şerê. Heva wê doxê bi serê me hat. Corkê jî ez li çê do diketim bi şev min pêl morikîno. Min dî pişto lingî min şewitî. Şewitî ez do ketim meydano. Ez çûm molekê adeten derim molê Xoce meydano. Molê qîzê em û dikêlek molê doye. Di molê Xoce jî mîvonot xwe pir tên. Ez çûm molo qîzê navê xwe Rehîme ye. Xwedê rehma xwe lê kê li mêr kê Xwedê qeçikê wê jî robêlê. Min got Rehîme Rehîme got çî min got zû her bûm bivoke. Çi bûm bû fikê xwe girot got çi? Min got wele Xoce belkî mêr bi me yo doye. Gorê xwe dînim û gorê xwe dînon û du derze wano di kêlek hev dida. Wele got ev şûnî dirono ye. Bon xîzê kir got here şîr bid û şûwîne. Belkî sê çor zerik şîr min bexwir û dîyê yanê. Min nekir der. Ê de got tu xew ke ez jî li ber serî te bim. Gilingî te werimî ez ê te ro bibim mîdana gwezê. Mîdana gwezê pê vû nizîk. Erê. Wel min xew kir siba de rûm tişt ney. Gol vir be, li hundir be mîvan tên der nû dê rûdin. Poçel cem wel mol mom îvûriya derketim. Erê. Yek din heye ez dixwazim ser wê jî deng kim. Şiket, şiket wek navendê me bûn. Merkez yanî. Şiketek cem me li gund heye û li çoya werê şiket hene û li çikoko şiket hene. Hene yanî. Şiket li Kurd xwe pir in. Şiketek heye î çoya werê vê ro dibên şiketo cino. Şiketê cino yanî kî bi tenê çûyî çi cin tê do dîne. Yanî wa dibê. Ji min re wek mol min dîn çêkiribû. Min çend telîz bi xwe re kiribû. Min poşt û qurna derhene min tê de vaşortibû. Wextê diçûm min telîz çe dikirin ser xwe û pîşê xwe pîşî ketê ji me diyor girtibû. Min hûno ev li vir heta vê derê min hûno girtibû. Min ji vir jî heta vê derê girtibû. Ev diyor re pîşê xê pir ditoqî ye. Manê ji hemberê îşî xwîne tê. Yanî me wek malê çêkiribû. Cokê li wê derê Kemal Ebdî nexweş bû. Kemal Ebdî hatibû yanî nexweş bû. Me çû di wê derê de me ordo do tert tê de pir ne. Me tert ordo do me min telîzî konî hoşa min zibil kirê. Min rê xist. Û min yekî jî wekî bulgu çêkir û ber ê ro min got de xwe dirêj ke. Kebîrkî min jî evî sêqotî bû. Min ê xist û min çek kir ser. Germ bû, der bû, rehet bû. Got wax got rehmet dêk bofkê te bê. Min got erê min Bursa li bin te rêxistî. Min î tu li ser zibil kirî xewê. Te rehmet kê qebîl bê. Erê axir yanê min çêbû. Yanê ew şirket to merkeza me bû. Û şirketê gundî me jî wano bû. Paşê şirket din din nebûn. Carna me tê de xew dikir, carna tê de me rû dinişt. Carna me me dewrê seqafî çêdikir. Mesela pê şeşik pir bîn wextekê me heyrekî kitobek didoyê tê vê kitobê xeroskê û paşê tê muhadarokê ser çêkê. Bîkûn me me em pê şeş ko me heyrekî pê şeş kitob xwendine. Yanî me me pir îhtîmam bi seqafetê dikir. Çîrokê dono pir in taban. Giştik notên hewl don.